Oke, kita sepilin ini alatnya. Yang pertama ada meteran sama spidol untuk menggaris dan mengukur. Yang kedua ada geraji kayu untuk memotong pastinya. Dan ini ada tang rivet, ini ada paku rivetnya. Ini juga ada penggaris siku biar kenceng ya. Ini juga ada bor untuk memasang rivetnya nanti. Ini untuk teksturnya, bahannya ada nut keramik, ada lem, ada cat hitam, itu paku, ini siku untuk hardcase-nya nanti finishing. Ini juga ada handle, ini beli di Shopee kemarin sekitar 70 ribuan, dapat dua. Ini juga ada ini aluminium U, ini untuk depan belakang, ada dua meteran, ada dua potong. Ini ada juga siku